Acu ixeddem mon chéri? Nruḥ s axeddim. D amelḥan, Allah ibarek. Teqqareḍ? Yes. Acḥal ḥemmleɣ ad qqareɣ lehdur-agi. Ay amelḥan-iw. Ay aɛziz-iw. Ya. Bien sûr. Je nage. Ttnajiɣ, ttnajiɣ. Teẓriḍ belli ala kečč ay sɛiɣ. Bien sûr. Acu txedmeḍ tura? S axeddim, comme d'habitude, tameddit ad d-nejmeɛ, ncallah, bxir wa ɛla xir. Bien sûr. Mbeɛd? Toujours belote, azekka, azekka, nekker ṣṣbeḥ, nruḥ ad nexdem, ad d-nuɣal, comme d'habitude. Meɛna ur tettu ara belli tpromiḍ yiwet n lḥaǧa. Acu? Les vacances-nni i d-nniɣ. D ṣṣeḥ, wala lḥeqq, yiwet n l'affaire taɛzizt, ma tečča, ad kem-awiɣ s anda m-yehwa. Ma yebɣa Rebbi. Voilà. Ya dihi, ad nṣubb lqahwa-nni, atan newwi-d ayen akken tḥemmleḍ. Teqqareḍ d acu? Surprise, surprise. Tagi lgaṭu ḥemmleɣ. Nheyya deg-s tagi. Lgaṭu-nni tḥemmleḍ ay ɛzizi. Wali ziɣ. Qaysen, asteɛrfa yes-m srat. Acu yeǧǧan fell-am? Qaysen. Twalaḍ amek i k-ḥemmleɣ? Ah, bien sûr. Nekk ur xuṣṣeɣ ara. Ass-agi swiɣ snat lqahwi. Asmi ara yečč lqahwa, ihi, aḥsen. Cwiya kan, cwiya kan, xaṭer ad rnuɣ. Bṣaḥ. Selmek, ass-agi swiɣ i merwiɣ. Acḥal i d-txedmeḍ lgaṭu-agi? Ah, c'est bon, c'est bon. Dayen tura, nekk ḥeqqa-s cṭeḥ-nneɣ. Ay teggaṭiḍ armi ad xedmeɣ cwiṭ. Voilà. Kemm neɣ swiɣ? Swiɣ a mimi, ṣaḥit. Ala cwiṭ yid-i. La, la. Dayen. I teqcict-nni? Yewwi-tt ucufan s ḍḥak. Ayla. Ta, justement, ass-agi ad ffɣeɣ cwiya zik. Nekk ad tt-id-yawi. Ncallah. La swiɣ qahwa, wasel téléphone. Allô, oui. Ah, d Lwennas. Anwa Lwennas? Lwennas, l'écrivain. Neɣ sɛiɣ-ik rendez-vous, aql-i ttedduɣ ɣer lbiru-nni-inek. Gar-aneɣ snat sswayeɛ mi dinna. Tanemmirt. Kamal, efk-am 230 milliards. 230 milliards? I wacu 230? Hi la culture. Tikkelt-agi fkan-as azal. Ula d kečč ad tedduḍ. Waqila ad as-ssiwleɣ i l'éditeur-inu. Amuqel kan a Kamal. Mi n-teḥwaǧ ad jamais ad n-tafeḍ. Yerna d la boîte vocale i yelliɣ. Nniɣ-ak ur ttcettit ara iman-ik. Heggi-d le dossier-agi, ssmana kan sumɣ Lezzayer ad t-déposer. Le dossier din i s-yin ssmana-agi, ad t-id-hegga dagi. Axeddim-agi-inek igerrez aṭas, aṭas. Igerrez. Meɛna, nekkni yeɛǧeb-aneɣ. I wiyaḍ ugar ad t-iɣer, ur bɣiɣ ad yeɛǧeb. Ncallah ad sen-yeɛǧeb. Amek a Mulud? Ass-agi ur txeddmeḍ ara akk, bas les affaires di berra. Ass-agi walaɣ-asen-d am ɛyiɣ di lekwaɣeḍ. Mačči am ass-agi, ad k-ttwaliɣ bas akka deg iberdan. Nekk d aqdim, akken yehwa xeddmeɣ. Oui, ya, win ɛyiɣ, bas d asiwel, ɛyiɣ portable, ɛyiɣ. Allez. I tura ma d l'affaire yelha, ulac deg akin. Les affaires, les affaires, hada kan l'affaire, mais aql-i amek ad telḥuḍ. Awa, kečč d uccen a Mulud. Ilaq ad s-yeddu uccen a Mulud. Ruḥ kan ala l'affaire-agi ad as-txedmeḍ akkenni. Ala a Mulud, dagi wwa gar-aneɣ, dagi ad s-nqeṣṣer à table. Nekk d tikli ad uɣaleɣ ɣer lxedma a Mulud. Mi hwa-yak sefḍreɣ kan ass-agi dagi. Lwiss dagi yelha, imukan yelhan. Ssneɣ yiwen issewway dagi, ad tɣeẓḍ iḍudan-ik. Qqar ara. Ad tɣeẓḍ iḍudan-ik. Ad nẓer ihi. Lḥu. On y va, ad nettkif Rebbi. Allez, iqreb meqqar. Akka. Iqreb. Iqreb. Kan dagi. Très bien. Kan dagi kan i yella, ur ibeɛɛed ara. A s-iniɣ i Muḥ. D'accord. Azul. Azul. Anɛam a Mass. Yella Muḥ? Tesɛiḍ yis rendez-vous? Sawleɣ-as di tilifun. Yenna-d akka 2 sswayeɛ ad iyi-d-yini. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d anwa keččini wakken ma ad d-yaweḍ i sin-a? Kini d Lwennas, xedmeɣ taktabt. Yelha, d ayen igerrzen. Ad tesweḍ lḥaǧa? Lkas n waman, ma yella. Yella. Mi tenniḍ ula lmakla-agi, sewway mliḥ. Yessewway. Ɣas ẓẓudan d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak, d ayen kan i yellan. Aḥna nečča akk si. Teẓriḍ a Muḥ? Lemmer am nekk, smenyafeɣ ad ak-ssaliɣ axxam s ddheb. Kkes-iyi kan ur k-sseččayeɣ ara. Lɛam akka tella. Bref, i tekdabt anda tella. Justement, isawel-iyi-d Lewni, ttṛebbuɣ ǧǧiɣ awal zeɛfeɣ. Ad s-nsiwel kan nẓer anda yewweḍ. Siwel-as kan. Siwel-as. Oui, a Muḥ, i ṣṣbeḥ nessawel ur k-id-ṭṭifeɣ ara. Armi tura vérifier aportable-iw. Lmuhim, anda akka tewwiḍ taktabt-nni? Mazal kra n twerqtin di ssmana-agi i k-in-awiɣ. Ala, ala, aqader, mačči ssmana-agi, aya. Ilaq ad tekfu deg wussan-agi, aql-i heggiɣ-d l'imprimerie, y a même une conférence de presse, aqader. Ẓriɣ lḥakin, ad tkeyyef fell-i, di yumayen ad k-in-awiɣ taktabt. Voilà. Ad syaɣ fell-ak ihi. D'accord. Aya teslim fawcit-agi. Ǧǧak lan. Voilà. Ur k-ssineɣ ara akka yakk d aḥeddad n wawal. D aḥeddad n wawal. Ilaq ad tḥerzeḍ di ddunit-agi. Ddunit-agi. Llan ugad yettɛetaben. Llan ugad yettɣelliten. Ad d-dɛak. Tugad yettɣelliten. Kečč a Muḥ tessiḍ-d uqbel naddam. Mačči am nekkini, ksiɣ iger. Serveur, s'il vous plaît. Quelle suite, Yannick ? Mais teččiḍ a Muḥ? Restaurant-agi. Ma nniɣ-ak-d, aqcic-agi, oui. Sewway mliḥ. Ayen ad ak-iniɣ nekkini, wa, ma nekk ssineɣ. Ssineɣ, ssineɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ, Sénégal. Kullec atan deg ufus-ik. Taktabt thegga. Tettawiḍ 40%. Tura 60%. Ma d nekni iban. Ad t-id-ṣaḥen wacciwen. Ccɣel. Zmer lḥal. Twalaḍ ma ɣer d takrabaṭ i k-tečča? Twalaḍ amek tuɣal? Aya, ḥaca lbeddel. Netta, wad wigi iffer kan yiwen umkan dinna, yettqellib-aɣ, yuɣ-i. Anɛam a Monsieur Hennus. Yella win d-yesteqsan fell-i neɣ ulac? Ah, yella. Mass Lwennas seg ṣṣbeḥ netta yettraǧu. Di lbiru. D'accord a Mass. Ihi d tamussni n lxir. Tzemreḍ ad tkecmeḍ ɣer lbiru, atan yettraǧu. Tama iqbel-itt iha. Neɣ ma ulac ad tt-yebɣa kan baṭi, qqin ɣer myussan. Ṣaḥa ihi. Azul a Muḥ. Azul a Sami, amek? Ça va? Ça va, alḥemdulillah. Oui, oui. Acu k-id-icqan akka? Ttwaɣ ṣṣbeḥ-agi, ɣef tektabt-nni, yeqqim wwiɣ-ak-tt-id. Yella wi k-id-icqan ar ɣur-i neɣ truḥeḍ kan akka? Usiɣ-d kan akka, sliɣ yes-k txeddmeḍ-as tiktabin, txeddmeḍ avec l'éducation, tiktabin-agi xedmeɣ, xedmeɣ ɣef l'environnement. Ssarameɣ ad tt-ɣren akk yimdanen. Ncallah, d ayen nessaram i nekkni. Tzemreḍ ad tt-nwali? Ttawwiɣ-ak-tt-id. Tekfa neɣ mazal? Ah, tekfa, dayen. Xir ad k-id-uɣaleɣ. Rziqa, acu xeddmeɣ deg lxedma? Acu i xedmeɣ, Monsieur Hennus? Akken xedmeɣ. Ma d yiwen taktabt mačči d ayen i yeɛnan, err-as ad truḥ ɣef yiman-is. Yewwi-am-d taktabt n tlata tewriqin, teǧǧiḍ tekcem-d ar ɣur-i. Semmeḥ-iyi a Monsieur Hennus. Ẓer kan xdeɛ. Am d-yeǧǧ numéro n téléphone-ines. Azekka siwel-as ad truḥ ad tt-récupérer. D'accord? D'accord, akken i k-yehwa a Monsieur. De toute façon, juste akka tagi i k-as-nɣer, bad ik-d-rsiɣ. Imeɛna muqel akk yellan zdaxel. Wagi ccɣel-nneɣ, jed numéro n téléphone-ik la secrétaire, après ad k-d-nessawel. Allô? Lwennas, anda kemmini? Rafiqa, la secrétaire Monsieur Hennus. Azul. Ur tqabel i txeddmeḍ yawan-agi. Neɣ waqil Muḥ iqbel taktabt-nni, neɣ aya? Waqil ur tesliḍ ara akk behdel-nni i d-ibehdel di lbiru. Aya, sliɣ nekk ciṭṭaḥ. Ɣef akkagi i am-d-inin semmeḥ-iyi. Aql-i tura, nɛa taktabt-nni-inek ara qqareɣ. Ih, teɛǧeb-am cwiya? Ih, lukan lɛibad akk ttxemmimen am keččini, tili ad nili xir n wakken nella. Ini-yi-d, ansi i k-d-tekka akk les idées-agi? Muqel, muqel s ma testufuḍ, ad kem-awiɣ ɣer yiwen umkan, ad kem-yeɛǧeb aṭas, aṭas. Même nekkini d netta s l'inspiration. Ah, ula d nekkini ḥemmleɣ les découvertes. Ini-yi-d acu txeddmeḍ tura? Aql-iyi di la salle de sport. Ok. D'accord. Awa, ta mazal d-iban yiqiḥ. Ma anef-as kan, aql-i wwiɣ-d lxir. Aql-i en contact akked teqcict-nni i ixeddmen zdaxel. Bas-ik ad ffɣeɣ akked-s, balak ad d-awiɣ lxir. Ma d taktabt-inu la ɛad-tt-yugi. Ma anef-as kan. Xemmeɣ-as i tefxet. Xemmeɣ-as micro zdaxel lbiru-ines. Sur écoute i yella. Ay, ṣaḥa, d'accord. Tanemmirt. Acḥal i yecbeḥ umkan-a! Ur s-teqqareḍ akk di Lezzayer i nella. Lɛac amkan i yella. Ay mazal imukan. Asma s-tufiḍ daɣen, ad kem-id-awiɣ. Ḥaca deg i ttafeɣ iman-iw. Wellah ma ttafeɣ dagi ad zedɣeɣ. Tikwal ttxemmimeɣ. Ad xedmeɣ cwiṭ n uxxam dagi. Mi ɛyiɣ di temdint, ad ddmeɣ sac à dos-inu, ad d-awiɣ ayen ara ččeɣ, ad d-ɛyiɣ, ad sɛeddaɣ kra n wussan dagi. I kulci yestehwayen nekkini ugahina. Dagi tettasem. Zeɛma ḥemmlen la nature. Usan-d, ad d-awen lmakya, ad d-awen tissit. Wayeḍ, ad iḍegger iḍuman-is deg. Ḥusseɣ akk s wannect-agi, nekkni qqareɣ taktabt-inek. Bɣiɣ ad ak-tt-id-fkeɣ, wwiɣ-tt-id yid-i. Aya, tagi fkiɣ-am-tt, dina jemɛet. Ṣaḥḥit. La wehmeɣ Muḥ, amek i yeqbel taktabt am tagi? A weddi netta, yettḥemmil kan tiktabin i d-yessekcamen aṭas iṣurdiyen. Ur yettasen akk ar deg. Aṭas i d-ikeččmen, ur ten-ssineɣ ara, mačči d yiwen. Par exemple, abad i d-yusin bu tektabt, neɣ? Llan des écrivains. Llan wigad ur ssineɣ ara. Mi tɛemmiḥ-d bac ad nehder ɣef Muḥ. K-teshiḍ uxixi. Kečč d Mulud? Ih, d nekk Mulud. Azul a Racid. D acu akka? Acu n azul a Mulud? Ma ur d-nḥewwes ara, ur ttḥewwisem ara fell-aɣ. Ala, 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 ur d-qqar ara tigi. Ala, ala, ala. Sɛiɣ acemma deg wul-ik. Acuɣer? Aql-i deg yiwet temsalt, nekk d Muḥ, tessuli asawen. Iwara. Ugadeɣ, ttlaɛer ugadeɣ. Ad iṣṣer Rebbi tameddit. Ad nuɣal ar Mufid, a Si Mulud. Iwara-d yiwet tɣawsa tettwamsel i lqern 18. D taɣawsa tesɛa azal d ameqqran. Imsel tameṭṭut d mmi-s, imsel ḥaca snat si lmudel-agi i d-tufa, qqiment i lmusée acḥal. Bon, ruḥen ad d-skecmen, ruḥen-d à la saisie, truḥ à la saisie, récupérer-as-id si le dépôt. Ma yettaddret ara. Ah, ya. Ur yessin akk ansi. Ah, ya Racid. Amek ssuma-s? Ssuma-s yettḥseb 30 imelyan n dinar. Keččini awen awit-id yes. Tzemrem aman ula d kenwi. Tura nekkini teẓriḍ amek as-tt-fkeɣ i Muḥ, ameddakel-nneɣ. De toute façon, raḥ yesahel Rebbi, sel ɣef umeddakel-nneɣ. Ad as-ssiwḍeɣ sslam-ik. Akka a Mulud. Azul fell-ak. Azul fell-am a yelli. Yella Muḥ? Aya, Muḥ ass-agi ulac-it, iṣubb ar Lezzayer. Ayɣer, yella wacu teḥwaǧeḍ ɣur-s? Ih, wwiɣ-as-d akka i kečč nehḍer akkenni. Eh, tzemreḍ ad t-teǧǧeḍ dagi. A yelli, amek ad t-ǧǧeɣ axen? Umeɛna ḥader a yelli ḥebbu. Wagi d leɛtab-iw. Aya, ɣas ur ttugad ara. Amin. Ulac aɣilif. Wa kem-iɛin Rebbi di ccɣel-im a yelli. Saḥit. Allô, Mulud. Ah, bonjour. Anda akka telliḍ akka? Deg ujardin? Ah, ya, d'accord. Ana ḥafiḍ jardin. D'accord. Ruḥ. Allez. Wacu n kaydi, wa maca jardin. Yernu mumkin ara maca jardin. Ci xawi. Di معايا. شحال ما يجي. شحال ما يجي. Saɛet lmut. Ixal kan amun. Tura ad d-awḍeɣ. Mačči d bamar, zad icwa. Teǧǧiḍ-iyi iẓmi i yiṭij dagi. Lmut, ixal kan. Sers iman-ik tura, qqim. Qqim. Kečč tettnadiḍ ad yi-ṭṭfen. Wa k-iṭṭef. Ḥseb ata s wass-agi si tɛac keččini. Les affaires, gauche, droite, tɛac s uxeddim-agi. Lmuhim, ixal kan. Ula wi ttaṭṭafen ad k-ṭṭfen ula d kečč. Lmuhim. Aql-i nekk i k-d-yennan. Lmuhim, ixal kan. Ass-agi wwiɣ-ak-d yiwet tɣawsa s wazal-is. D yiwet tmeṭṭut d mmi-s, imsel-itt yiwen unaẓur di lqern 18. D iseggasen i ttnadin fell-as ur tt-ufin ara. Tagi mačči d iǧenǧunen i yettawin wiyaḍ. Icu deg buṭi? Ta dagi. D bas n wal. Ad tt-twaliḍ, ad tt-taniḍ, ad tt-tanɣeḍ, ad tt-ṭṭef-itt, wali-tt. Alright, alright, alright. Leɛqel. Tagi d taɣawsa. Acu kan, ilaq ad teẓreḍ, ssutureɣ deg-s 5 imelyunen n dinar. 5 millions de dinars, lmuhim. Acu deg ccɣel am wagi? Tagi, Ṭṭfen-tt atan deg waggur-agi. Kksen-as-tt i yiwen di la douane. Ameddakel-nni-nneɣ abaḥan, teẓriḍ yesɛa afus ɣur-sen. Atta tura tuɣal-d s ifassen-nneɣ. Ccɣel igerrzen. Lmuhim, teqqar 5 millions de dinars, wagi mačči d aɣbel. Wagi ccɣel. Tazerqa. Mačči d taɣawsa menwala. Wagi ccɣel-iw. Wagi mulac. Ssneɣ ma ttawiɣ. Mulac ad trebḥeḍ deg-s amelyun n dinar keččini, mulac. Hada ẓriɣ ma ttawiɣ. D acu ara xedmeɣ, ssneɣ dadda-k. Tagi, imerkantiyen-nni akk tessneḍ ma yella truḥ-asen. Safi ur ssinen iqiḥ. Ur ttxemmim ara. Ẓriɣ ccɣel-iw. Nniɣ-ak. Ur ttxemmim ara yakk. Ẓriɣ dadda-k acu i ixeddeɛ. Wagi mulac, mulac ad trebḥeḍ deg-s amelyun n dinar keččini. Mulac. Deg ccɣel-ik, ttwaẓer aqerru-k. Lmuhim, nruḥ ad nesteqhawen neɣ ad truḥ s axeddim direct? Ad nruḥ ad nsew lqahwa, mbeɛd ad ruḥeɣ s axeddim. Azul a baba. Axir a mmi, eg-d fell-i ɛzizen. Wellah ar ça va. Rnu ad-agi d-iffeɣ swaswa. Keččini ur ttmuqul ara, ur tufiḍ ara. Ur teffeɣ ara baba-k. Lḥeṭṭa-agi ma ṣṣbeḥ-agi, iwacu? Lḥeṭṭa n baba-k, ass-agi ad iruḥ ad d-iddel ar Muḥ, ad ẓreɣ anga newweḍ di tektabt-nni-nneɣ. Dɣa justement, mi k-id-heddreḍ ɣef tektabt, ur tesɛiḍ ara l'exemplaire, bɣiɣ ad t-awiɣ, ad t-nɣer di l'université, avec les étudiants. Non, mais fkiɣ-as l'original i s-fkiɣ direct, mais ass-agi ma awḍeɣ ɣur-s, ma yella ufiɣ yal ass taktabt, ma ẓriɣ xedmen taktabt-is, ad ak-d-awiɣ l'original, ur s-ttawiɣ ara mi ay xedmeɣ. Ḥkiɣ-as-n i kra imeddukal, dɣa qqareɣ-as awal ad t-id-nɣer. Ihi ttruẓ ara aqerru-k, ma fasin ass-agi yekfa, ad ak-t-id-awiɣ. I kečč ma akka tbekkaḍ akka ṣṣbeḥ zik, acu akka yeḍran akka? Ruḥeɣ ɣer l'université ass-agi, sɛiɣ étude ṣṣbeḥ. Iqab nraṭi. Ma ad ak-iniɣ lḥaǧa yeɛna-k. Wa d baba-k, ahat llan kfan s nnwaḍer, acbubeq icab meẓẓiyeḍ. Ur d-ittabaɛ ara tira-agi n tekdabin-ik. Ɣur-k. Tqelliq akk iman-ik akked lḥaǧ akk ḥemmleɣ ara yakk. Aha. Seg ad truḥeḍ ɣer l'université, ad teḥwaǧeḍ cwiṭ n umeṣruf. Ḥwaǧeɣ cwiṭ n umeṣruf. Dɣa ɣas semdi-d ciṭṭaḥ, izmer ad nɛeṭṭiɣ lxeṭra-agi. Ad ak-fkeɣ 500. Ay, 500000 ay iqad. Yiwen, sin, tlata, ṛebɛa, xemsa, xemsa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Maɛfa. Iswa tura ciṭṭaḥ n lǧib. Ih, lɛada swa ciṭṭaḥ. Lɛada swa ciṭṭaḥ, xaṭer lluẓeɣ mer ṣṣbeḥ-agi. Yalla, bonjour, yalla. Aẓwer, aẓwer, a mmi, aẓwer, aẓwer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bonjour. Ruḥ, ruḥ dihin, a mmi. Allô, oui. Monsieur Regal. Ah, kecmi, kecmi. Monsieur Regal, asiman-ik, asiman-ik, iya, iya. A xuya Muḥ, anga nedda di tektabt-nni? Justement, monsieur Regal, aql-i tafat-ik neɣ ḥaǧ sawla, parce que truḥeḍ-d, thegga-k les contrats-nni xas waliḍ. Ih, les contrats. Ixyas amek? Ixyas ay d-kkiɣ 10 milyun tura, nniḍen ma txedmeḍ la vente. 10 milyun ad rǧuɣ aya ma txedmeḍ la vente. Annaɣ tura tettkellixeḍ, tettkellixeḍ ass amezwaru, tikkelt-agi ur tettɛemmideḍ ara, tettkellixeḍ am waḍu. Nekkini xesreɣ, monsieur Regal. L'imprimerie ixeddamen mačči d yiwet, ad k-id-ḥkuɣ. Nekk ur cfiɣ ara s yixṣar-agi nekkini. Ḥaseb-iyi-d ad k-xellṣeɣ, err-iyi-d taktabt-iw, d ayagi i k-nniɣ. Taktabt-ik ad k-id-rreɣ, monsieur Regal. Meɛna ad truḥ ad tendemmeḍ. Ur ttendemmeɣ ara, atan contrat-agi, atan. Ha, ha, ur ttewwiɣ ara ɣur-k, ur d-nniɣ yid-k. Ad tendemmeḍ. Ur ttendemmeɣ ara, ad k-qqareɣ ur ttendemmeɣ ara, ur ttendemmeɣ ara. Ad tendemmeḍ. Qqareɣ-ak ur ttendemmeɣ ara. D'accord, maɛlic. Hat-agi, hat lḥeqq. Kullec iruḥ. Toujours akked le sport. Toujours akked le sport, oui. Ih, wallah, si xerṣum d keččini. Obligé. Ma yekna tnɣayna lqahwa, les chantiers, nerna ddexxan, nerna. Allez, zid. Ça marche, cwiya cwiya kan daya. Tselkeḍ neɣ mazal? Mazal, wallah, mazal. Ma ddeqs. Kečč d axeddam. Ẓer, iceggen yiwet lḥaǧa, wallah, c'est une très bonne affaire. La ṭṭfeɣ un projet qaqa. Axeddim. Axeddim, bien sûr, d acu d. D acu, je préfère ayen ara tawiḍ keččini wala ayen ara win wiyaḍ. Wallah, ad xedmeɣ Ḥakim. Meɛna tella lḥaǧa, Maǧid. Ur d-teqqareḍ ara, appareil, sɛiɣ les études, neɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ le sport, neɣ. Tameddit-agi di lehna confirmé. Ncallah, ass-a ad nemsawal, numéro-nni yesɛa de toute façon. D'accord, tameddit, ncallah ad nemsawal. S amɣar-ina. Ur ttagad, ur ttagad. Respirer. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. C'est un malaise i yexdem, ur ttagad. Ma malaise i dagi. Ma ssneɣ tamɣar-agi, c'est un écrivain. Siwel kan i pompier, siwel, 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 siwel. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Dis ad respirer, dis ad dis ad. Allô? Dis ad tɣewwi, dis ad tɣewwi. Ah, nekk d akulaǧ-nwen d Racid. Ah, ɣiwel, ɣiwel, umɣar dagi, les bâtiments. Agi akken i ẓer, sama la banque, ɣiwel, waqila yemmut. Yemmut! Yemmut umɣar-nni. Amɣar-nni, win i d-ikecmen ɣur-s. Yiwen d-ikecmen ɣur-i, a Raziqa. Yeɛreq, win ma qqaren Qader. Win yeffɣen tura sagi? D winna. Ɛeddaɣ deg ubrid, walaɣ akk lɣaci nnejmaɛen akk, muqleɣ-t walaɣ Qader. Ruḥ ad testeɛfuḍ tura, ad tuɣal tura, ad tesweḍ aman, mbeɛd ad k-ruḥ, ruḥ ad testeɛfuḍ. Ḥusin, arwaḥ. Attention, levez. Levez. Posez. Marchez. Ya Si Mulud, twalaḍ leḥbab? Atan Muḥ, mi yexdem l'affaire ad ɣ-d-isiwel. Ad nečč seg-s. At, yerḍa-nneɣ, yewwi-aɣ-d d tama n lebḥer. Ah, lǧennet di ddunit. Ya amecḥaḥ. Ah, netta ur tettu ara. Keččini d amecḥaḥ toujours. Lǧib-ik yeččur s iɣirdmawen. A Si Racid, ussan-agi iɛeddan, ixdem-d yiwet l'affaire. Ixelleṣ-iyi un casse-croûte. Ah, frites omelette. Frites omelette. Beddel cwiya. Ad ak-d-rnuɣ tis snat. Anɛam. Ixdem tameɣra, issemɣar. Izewweǧ-d i mmi-s. D acu d aɣ-d-ifka di tmeɣra? Ad seksu. Ah, blac. Blac. Imi ur d-terriḍ ara ya amecḥaḥ? Tugadeḍ ad tihiɣ fell-ak, ha? Ha? Tebra ma teẓram tillukt. Tebra ma teẓram tillukt. Di ṣṣbeḥ ad tcennum dagi ɣef Muḥ, Muḥ akka, Muḥ iwwi-yaɣ-d, Muḥ iwwi-yaɣ, Muḥ akka, Muḥ akka. Terram dagi d nnbi. Muḥ-agi. Tebra lemmer mačči d nekk i yellan deffir. Ma yerra duru ar lǧib-is Muḥ-agi. Ya, lḥemdullah, mi telliḍ ahi. Cwi mi telliḍ. Terriḍ iman-ik ur teẓriḍ ara. Kan a Mulud, kulci teẓriḍ. Aǧi ad d-kkseɣ dqiqa, sma ujdi fer hedder. Iyani. Awi-t, awi-t. Awi-t, awi-t. Ikumaṣi yettnirabi, awi-t. Siwleɣ-ak-d sujet n tektibt i txemmeḍ. Kan, lecɣal ad teddun, tuẓer akk aqerru-k, lewzir, aneɣlaf, leqraya taɛlayant. Tikkelt-agi tamezwarut, uɣen 80000 les exemplaires. 80000 les exemplaires uɣen-ten. Ad ten-ferqen akk ɣef tesdawiyin yellan deg tmurt. Wakken inelmaden ad qqaren taktabt-agi. Yernu ils vont renouveler l'opération. Ah, l'opération, ils vont renouveler le stock. Donc, dinna 80 000 chaque année. 80 000, dix useggas, ad rnun daɣen 80 000 daɣen les exemplaires. C'est bien l'affaire. Ad d-njab daɣen les institutions nniḍen. Déjà, annect-agi, déjà, annect-agi, 80 000 exemplaires. Timkarḍiyin, les bibliothèques. Ur ttxemmim ara, ur ttxemmim ara. Déjà, qqareɣ déjà, ma d 80 000 exemplaires-agi. Ini-yi, i umyaru-nni, l'écrivain, amek akka? Wi d amyaru-nni, Belɛerfi Rebbi. Nniɣ tesniḍ yid-s le contrat. Akka tesniḍ. Send deg ma ixeddem. Tesniḍ le contrat, as-fkeɣ axxam 10 melyun, nekk i ddiɣ, ula ccɣel s uẓar aqerruy. Ils sont ça qui se fâchent, Ah, ok, ok. Yewweḍ uqerru s igenni. Ḥala akken nxeddem akken, teẓriḍ. Ah, tewjed. Taḥla, taḥla. Nḥemmel nefṭer. Nruḥ, nruḥ ad nečč cwiṭ. Ah, ya acḥal tcebḥemt. هذا قوة. عيطوا به، راهو جاي، هو داخل من الصغار. Ya, cebḥeɣ ya. Uɣaleɣ d ayaziḍ. Uɣaleɣ d ayaziḍ. Ṣafi, yeɛǧeb-ikem umkan-agi? Wallah, ad tɣad di lǧentin. C'est un plaisir, c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. Tɛica fi ddra kent tesra, ma kunwi yeɛǧeb-iken lḥal, tferḥemt, i ferḥeɣ. Tamecṭuḥt-agi-nneɣ, tferḥeḍ yelli. Ha? Amkan-agi. Ah, Doudou. Doudou, Madame Doudou. Meɛna mama s akken i d-nettawi ad tleɛbeḍ. Meɛna ilaq ad teḥruceḍ di lakul. Ḥercet di lakul, ḥercet. La d kečč n as-txelqi, ur tettawi ara akk akken i yelha i lakul. Acu twalaḍ a madame? Ur tt-nefk ar privé. Ttɣac txemmet tmekta meqqer cufar i tt-ittawin. Acu Rebbi d lxir ad d-yawi iman-is. Xir. Meɛna l'école privée ɣlay. L'école mačči d axeddim ɣlay. Xedmeɣ fell-awen. Xedmeɣ fell-awen, xedmeɣ les affaires, xedmeɣ lmeǧhud bac ad tferḥem kenwi. Tferḥem kenwi, ad ṣṣeḥ akk. Akken twalaḍ ihi. Kamuc. Ama, aya ad tedduḍ. Amek ad nruḥ akka, a Luzya? Maɛlic, lḥu-d kan akka. Nɛedda kan kemmel. Xir a madame. Xir a mmi, acu akka i k-id-yewwin? Nekk l'éditeur-nni ixeddem Dda Qader, yella Dda Qader? Acḥal i s-ssawaleɣ ur t-ṭṭifeɣ ara. Amek ur tessineḍ ara Dda Qader akked yeɛfu Rebbi ssmana-nni i iɛeddan? Yemmut Dda Qader? Yemmut Dda Qader, ṣafi d keččini umi ixeddem taktabt. Fell-as yeɛfu Rebbi, d nekkini. Aǧi kan ad dewxeɣ, nehar dewxeɣ, fell-as yeɛfu Rebbi. Nehar yewweḍ yeɛfu Rebbi, ssmana-nni i iɛeddan, tɣileḍ kan akka fell-as iruḥ. Kan akka ḥad as-ferḥeɣ. Lɛaz n wayaman-ines. Fell-as yeɛfu Rebbi, lḥasin. Hati kan, d ayen fi nehder, wagi d mmi-s. Wagi d mmi-s. Ya barek. Wagi d amecṭuḥ, ameqqran atan di Fransa. Ya barek, ya Rebbi, ǧun lbaraka, ncallah. Ma d tigi kan tt-id-kra sɣur-i, iḥqba wul-is. Ad k-ibarek Rebbi, ya mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧa yehna, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, qid uxra, qala, qisra, fi xbar, wala ma, wala ma nebna yakk, a mmi, ḥebba ɣef yemmut-is. Fell-as yeɛfu Rebbi, ǧǧa yehna, ihi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, la ḥala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nǧik yehna. Courage, ay ṣaḥa. Ay, mačči tenniḍ? Ɛni argaz-agi iban d argaz n lɛali, imi ɣ-d-yewwi ṣṣurdi-agi, iban d argaz n lɛali. Nehar imar d argaz n lɛali, ana mdagi taqya. Tenniḍ-as yemmut, netta ur d am-ten-id-yefki. Kun d ibaḍ nniḍen, am ayen axi-s, tumbaḍ nekkni amek ara nẓer? Ur neẓra ara, wellah ma neẓra. Dɣa ẓriɣ dɣa, ttuɣ ur steqsaɣ ara ɣef la retraite n baba-k. Ay ma la retraite bu cekk ɣer ad tisa. Ad am-d-iniɣ ayen. Seg wasmi d-ikker, ixeddem ar yiman-is. Illa kan yiwen umeddakel-is atan amek ara t-id-turism yeskamay. Yettawi seg waḍ ar Lezzayer. D win ara steqsiɣ, ad ɣ-d-yini ma yella nesɛa lderwa neɣ ala. Ilaq, ilaq ad truḥeḍ ad testeqsiḍ, axaṭer baba-k yewweḍ yeɛfu Rebbi. Tura yawi xedmen fell-aneɣ, gma-k atan di Fransa, ur yesɛi lekwaɣeḍ. Tura ilaq d keččini kan ay azgen, keččini ad teqqareḍ, mačči ad as-texṣaḍ iqra i yiman-ik. Ilaq ad taẓiḍ ɣef iṣurdiyen-agi n baba-k. Ad ruḥeɣ a yemma, yerna ad ruḥeɣ plus vite possible. Ilaq. Ḥaḍer akka ma yagan waya. Xas a mmi ruḥ ad truḥeḍ. Saḥit. Ah, Kamal. Aslama-k a Ɛaziz. Azul a Kamal. Tgerrzeḍ akk cwiya? Wellah labas, wal fell-ak. I uxxam-nwen tṣebrem irkelli ma k-yemmut umɣar, ad t-yerḥem Rebbi. Wellah neṣber. I gma-k-nni llan di Fransa, xas temsawalem? Aya, yessawal kan ad d-naf amek i yebda yeɛfu Rebbi, yenna-ak mačči d ayen ara nasa. Xas ara k-waɣeḍ, ak-iqemmel ad nruḥ ur ttɣiɣ ara. D taki d liḥala n yiɛraben-agi n tura, ilmeẓyen-agi, ad ttruḥun lekwaɣeḍ ulac, ad xedmen l'aventure. Mi yemmut win ɛzizen daki, ad t-yerḥem Rebbi, ma ruḥen ad truḥ lɣerba. Ma qqimen, iruḥ win ɛzizen ur s-ḥeddren ara. Acu tebɣiḍ? Ay, txemmeḍ. Eh, oui. Lɛam mi tenniḍ a Kamal, acḥal-agi deg ttnadiɣ. D lxir kan. Af ikwaḍen i wemɣar. Nekkni nebɣa ad nẓer est-ce que yesɛa le droit ad la retraite neɣ. Acu ad ak-iniɣ, lekwaɣeḍ, kis nettawin ar Lezzayer, ma d-steqsiɣ, ncallah ad yili yesɛa le droit la retraite. De toute façon, kra ara inadin, ma yella kra yellan, ad d-ḥewseɣ fell-ak. De toute façon, akka d rǧuɣ lexbar sɣur-k d ayagi. Ur tqelliq ara yakk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Kamal. Aya, de toute façon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Kamal ɣef kulci. Saɛa Ɛaziz, ruḥ, sawaḍ-asen akk sslam i uxxam-nwen. Ṣaḥit a Kamal. Ẓid acu-t wass-agi? D acu? Ur ẓriɣ ara. Ah, xedmeɣ fell-am. Ha. Bon, d petit cadeau. J'espère ad kem-yeɛǧeb. Ad am-iniɣ amul ameggaz. Ṣaḥḥit. Qrib ur tettuḍ ara. Ttuɣ, nekk ad d-iniɣ akk cfuɣ fell-as. Ttxil akk i d-heddreɣ, akk lliɣ terriḍ s aqerru-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah ma ẓriɣ akk acu ara ak-d-iniɣ. Lameɛna tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Nekkini kullec teẓriḍ fell-i. Keččini ur d akk ẓriɣ acemma fell-ak. Bɣiɣ ad k-issineɣ. Meɛna, bɣiɣ ad k-issineɣ. Acu bɣiɣ ad m-d-ḥkuɣ, Annie? Ḥku-yi-d ayen i k-yehwan. Ad m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ddunit-iw truḥ akk d sport, tiktabin, ttḥemmileɣ aṭas la nature daɣen. I deg uxxam weḥd-k, neɣ tettidireḍ akked twacult-inek? Deg uxxam, dagi tura ttɛiceɣ weḥd-i. Axxam-nneɣ akk, tawacult-iw kan di Tizi Uzzu. Acu am d-nniḍen akk, kemmi d ṣṣeḥ. Ad kan lḥaǧa. Jamais teḍra-yi-d lḥaǧa akk di ddunit win ihan akk. Acu? Mačči kemmini. Ih, bɣiɣ ad k-amneɣ. Acu xeṣren ass-agi? Ah, ass-agi d ass-nni. Ass-agi. Iruḥ s kan. La gma ɛziz ar ça marche. Yeɛni pour le moment qqiɛ nettṛaǧu kan ṭṭfan yicek akka ma ḥnexdem ɣef yiman-nneɣ. Ih, wallah, ih. Ad tmuqeɣ aẓerẓur-in amek? Amek lɣaci deg teḍra? Ǧǧiɣ-ak tamurt-agi, ǧǧiɣ-ak l'ANSEJ. Ttṛaǧuɣ lviza ad ruḥeɣ, donc l'étudiant-nni ɛziz. Ttḥebbiɣ ara kini, kini ara. Deg leqraya-nni iban deg taca xedmeɣ. Isemḥ nekkni sɛiɣ un appel. Waqil c'est la partie du bien. Ṣaḥa Kamal. Anda kan lliɣ? Di lqahwa. A Kamal, ḥader tijgit tin ɣer usemmiḍ, nruḥ ad diktaɣ. Aya, ṣaḥa Kamal. Axxam-nwen irkulli, ayetma, tgerrzem akk cwiya. Wellah, labas. Atan tɛedda-d ar dossier-nni, ih. Ih, wellah, ɣur-s i d-ruḥeɣ. Amek dɣa lekwaɣeḍ-nni n ḍman-nni n baba? Tura ma bɣiḍ ad k-steqsiɣ qbel. Baba-k yexdem akk l'éditeur-nni? Yexdem tidayin, sayi. Kun ad ak-iniɣ, nnan-iyi-d belli ur yeṣfi ara. Aṭas n leɛbad i yečča. Meɛna mxallaf, nekkni fkan-aɣ-d iṣurdi. Acḥal i ken-id-ixelleṣ? Fkan-aɣ-d 10 millions. Netta ur yeẓri ara yemmut. Mi d as-nenna akkenni, qerḥit i wul-is akkagi, yerna-aɣ-d 5 millions. Ḥnin, ah. Fkiɣ-d 10 imelyunen, imi yemmut, ad t-irḥem Rebbi, kemmleɣ-d 5. Ẓer belli taktabt-nni, ddula teḍleb deg-s 80 000 exemplaires. Awah. Eh ben oui. Amek ara nexdem akk waya? Tura atah le dossier-agi yexdem-d akk acu ilaqen. Rniɣ-ak même la liste n wigad-nni i yečča. Ma tebɣiḍ ad tqellbeḍ fell-asen. Awa, ur ttqellibeɣ ara, bɣiɣ amek axemmeɣ akka akk-d-is. Weḥd-m akka. Ẓriɣ, ruḥ qsed-it netta. Ini-as voilà, ɣur-i lexbar belli taktabt-nni 80 000 exemplaires i yenzan. Ma yella kra yers-d ar ṣṣwab temsefham, Allah ibarek, neɣ ma ulac yeshel ad s-naf tifrat. Ur tettarra ara akk d ugur akk waki. D'accord, ad xedmeɣ akka. De toute façon, keččini a Kamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya. Jamais ttuɣ lxir-ik. Mačči d aɣilif, atah dossier-agi. Ayen n wacu i teḥwaǧeḍ nekkini, ẓer anga ad d-tafeḍ, steqsi-d ɣur-i am melmi d ak-yehwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya. Hat, akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ẓwer ɣef iman-ik ad teffɣeḍ ar baba-k. Ṣaḥit a xuya. Akka d ɛedda kečč ar lehna. Ma bɣa ẓer dihi, ata lkunṭra n baba-k. Netta yessin s iman-is. D acu ak-d-yawi lkunṭra-agi neɣ aya? Mačči d-ixerṣen s tili. Yerna k-d-rnuɣ, ur yemmut, yemmut ula ssebba tameqqrant deg keččini. Nekk d anɣa, nekk d anɣa, ur ssakeɣ ara 15 millions. Tezzenzeḍ 80 000 exemplaires, mais vraiment ça va yeqneɛ. 80 000 exemplaires, bon, kullec ya. D taqsiṭ-agi, am nekk la justice. Anmi d la justice? Voilà, bon débarras. Allez. Dans la justice uqerru. Ad tmuɣuzet ya xuya, usaw ubrid a sidi, mačči les problèmes ma ṣebbaḥ ad d-rnuɣ kečč. Akken lɣaci. Anɛam, kecmet. Azul a Maître Kadi. Ma kan isem-iw Monsieur Regan. Ma kan yesɛa problème. Amɣar n baba. Prébat ɣef Rebbi. Ixdem taktabt akked yiwen l'éditeur. Publié-tt kullec. Stenyan le contrat, y a tout. Kini, amek i yewweḍ ɣef Rebbi, kini xedmeɣ les recherches. Ufiɣ belli wallah somme d'argent i déclaré zdaxel le contrat-nni. Akk sin i yellan di ṣṣeḥ mxallaf irkelli. Ruḥeɣ, l'écrivain-nni, a weddi mačči d lḥeqq fell-ak, a weddi. Iwakken i d-ifhem akk. Ak-iqqar malik ad ḍan les problèmes neɣ ḥaǧa tella la justice. Din din i fehmeɣ akkin belli ccɣel aql-i un avocat, ṣafi ruḥ berra. Ɛla ḥsab amek i fehmeɣ, baba-k i ixedmen lkunṭra akked l'éditeur-agi. Ɛla ḥsab amek i fehmeɣ daɣen, baba-k tura yewweḍ leɛfu Rebbi. Yewweḍ leɛfu. Ihi, ma kan muqel si tama n lqanun, ad naf dakken kečč ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Imi, mi ara tbeddeḍ keččini di la barre, zdat n ljuj, ljuj ad ak-d-yini ma kan tesɛiḍ kra n ttbut neɣ kra n tewriqt ara d-itebbten ayen ad d-tiniḍ. Nekkni ur nesɛi ara la preuve belli ayen akka d-teqqareḍ d ṣṣeḥ. Ṣafi, monsieur. Ṣafi, s tama n lqanun impossible. Semḥ-iyi. Maɛlic. Merci a mmi. Ṣaḥit. Ama nezmer ad tuɣaleḍ ɣer ɣur-s tikkelt nniḍen. Izmer lḥal tikkelt-agi ad d-isel. Ah, wicka. Maɛlic. Ṣaḥit. Teẓram ay arrac, nexdem yiwen ixtibar yernu bniɣ fell-as. Wellah tewwiḍ deg-s 10. Am nekk bniɣ fell-as, wwiɣ-d 10. Ay arrac, ass-agi nexdem yiwen ixtibar top, wacu n tixdem. Ma yiwen yewwi-d direct 1, ma tewwet-is-id tusiɣ-andi. Zeɛma ay arrac, iḥawen ḥeddayen, axi ɛyiɣ. Awa, nekkini, awa, nekkini ad rǧuɣ papa. A Kamilya, ass-agi papa ur d-yettruḥu ara. Iceggeɛ-d ad k-iqqar ad ddu yid-k. Aya nekkini ur d-yenni ara ddu, ad d-iqqar teddu akk wigi nessen. Maɛlic, wagi isem papa, ruḥ ad teddu. Iḥan a Kamilya. Iḥan ay arrac. Allô, oui. Allô, keččini? D acu akka nniɣ? Yelli-k attan ɣur-i. Ad txebbreḍ la police, neɣ albaɛḍ nniḍen, jamais ad tuɣaleḍ ad tiṭ-ik fell-as. Nemsefham? Yelli! Kamilya! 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 Kamilya, Kamilya, acu tt-yuɣen? Situation, situation. Yemma-s i d-issawlen tura teqqar tɣil d truḥ. Yaxi mačči ḥaǧa grave. C'est pas grave, c'est pas grave. Tenniḍ-iyi-d ussan iɛeddan bɣiɣ ad testeɛfuḍ. Ruḥ ad testeɛfuḍ, mbeɛd kan d-issawel. D'accord. D'accord. Ama ḥedd nẓer papa-s? Aya papa, ulac dagi, ur ssineɣ ara amkan-agi. Atan deg uxxam a ɣ-ittṛaǧu. Ad nruḥ ad teqqimeḍ ɣer ɣur-s, nekkini ad d-uɣaleɣ ad d-aɣeɣ ḥyaw, ad d-aɣeɣ les jouets, bac ad nezhu akken. Aǧi nwali. Ad naweḍ ad twaliḍ. Atan qrib ad naweḍ s axxam n papa-s, atan dagi a ɣ-ittṛaǧu. Wissen ma tekcem tkeṛṛust n papa dagi. Wa d-tekcem, ad d-tekcem. Atan dagi d-isawal tilifun. D netta. D netta. Ɣas répondre, ɣas ini qrib ad naweḍ ɣur-k. Allô, Mulud. Anda akka telliḍ akka? Tura, tura anda telliḍ? Akka cwiya almi akk i la villa. Akka yettɣima akkenni. D'accord. Hay, d'accord. Allô, Racid. Racid. Akka. Anda tella yelli? Kra ur yewwin yelli. Deg uxeddim. Aql-iyi di lbiru. Akka cwiya, cwiya sani kan ddukkul. Ssawel, ur ttɛeggiḍ ara fell-i acu yelli jaki. Ssawel, ad nemsefham. Sefhem-aneɣ, ssawel. C'est grave, c'est grave. Aql-iyi à la villa, yerbeḥ. Ok. Racid, d lxir kan? D Muḥ i d-isawlen, yettferfir akk, yessexlaḍ yelli-s, ur ẓriɣ acu yellan. Ilaq ad naweḍ ɣur-s à la villa. Efk-iyi 2 dqayeq. Ad kemmleɣ axeddim-agi, ad naweḍ. Yerbeḥ. Seqsi. Seqsi. Wwin Kamilya. Ya, takaskiṭ-inu n nnwaḍer, yuɣal tedda yid-s. Meqqar? Tura, luli. Li ulac, yerna s aqabel d mi tecba. Ddmeɣ kasiɣ madame sina. Allô, acu akka txeddmeḍ akkagi? Yefṭer. Almuhim, swiɣ-am-d kan bac am-d-iniɣ, Kamilya ad tawiɣ xwayas. Ad tens dinna, na. Ur tqelliq ara, ata ɣur-i, ad tt-awiɣ xwayes. Ad tezz dinna, ad tt-id-récupérer. Aya, d'accord, ṣaḥ. Aya, bye bye. À tout à l'heure. Papa ulac-it. Papa sama tameddit ad d-iruḥ. Ssawiɣ-as di tilifun, ak-iqqaren aṭi aman nruḥ. Iḥyawanen i d-tenniḍ am t-id-aɣeɣ, anda-ten? Wah, tantani, ta t-id-awi. Atan wwin-d akk ḥayawat-nni tḥemmel. Wagi ḥemmleɣ, wagi ḥemmleɣ, wagi ḥemmleɣ. Wagi ur t-ḥemmleɣ ara. Tagi ur tḥemmleḍ ara, ad t-nečč nekkni nekk akked papa-s. Kemmini ad teččeḍ ayen tḥemmleḍ. Ini jwina, jibna. يا سمانك، ريح، ريح شوية. Acu i s-qqaren akka Muḥ d leɛyaḍ-agi? Acu n ixir? Xis ma di tilifun, kidnappin yelli. Yani wa tixmenni, wid yessnen mačči d kidnappin yelli. Ttqadar iman-ik. Tissin acu ad hedreḍ. Ẓer yelli-k d yelli-tneɣ. Acu ara s-awen s annect-agi i Muḥ? Yernu wayeḍ. Siwa ass-nni, siwa d imezwura. Anda llan? Tura ad d-leḥqen, ad d-leḥqen. Iɛedda ccif ad d-irécupéri Lmulud, ad d-leḥqen. Akka ara nruḥ. Nniɣ-ak-id zgelli. Tilufa am tigi ur d-tessawaḍ ara ɣer-sent. Anda ulac wigi nekkini, ttu-yi. Amek ameddakel-nneɣ yuqa, ad teqqareḍ ur ttedduɣ ara ar daxel? Anda ulac wigi, ttu-yi nekkini. Yerna ad k-d-iniɣ, ma nekcem ar daxel, ad teṭṭfeḍ imi-k. Nniɣ-ak, tettbaneḍ ḥaca i tlufa iweɛren. Acḥal akken wala ira. Teẓriḍ amek, d taluft, iban d taluft tameqqrant. Sawlen-iyi-d, safi ilaq ad iliɣ dagi en urgence. Lliɣ di Alger, donc ma la tefra ass-agi temsalt-agi, Allahumma barik, muc ad nuɣal ass nniḍen. À part ça, aql-ik ça va? Ça va, ça va, aql-aɣ teẓriḍ amek aql-ik tettwaliḍ. Semmeḥ-iyi kan ad vérifier ilan akin. Arwaḥ, arwaḥ, acḥal i k-neẓri ara. Aql-i, naẓiḍ, timsal-agi ilaq ad tiliḍ vigilant. Acu akka, d lxir kan, acu i yeḍran akka a Muḥ, ma akka d-tsawaleḍ akka? Anda yella lxir, anda yella lxir? Kidnapin-iyi yelli, kksen fell-i sser. Yini, iwa tt-ixemmen igun. Kunwi neɣ tettekram? Amek akka? Amek a Muḥ? Ula d nekkini tegreḍ-iyi di tlemmast? Ameddakel-ik. Dɣa atan ma ɛawdeɣ-as-tt dagi. Sanda truḥeḍ keččini? Reyyeḥ kan dagi, teɛna-yaneɣ temsalt, reyyeḥ. D abaɛḍ la famille-nwen i ixedmen annect-agi, neɣ d abaɛḍ ukud txedmeḍ les affaires? Win yessnen ixeddim-iw, kksen nnig-wen. Wid yessnen nnig-wen, kksen tmeṭṭut-iw akked yelli. Ur sɛiɣ imeddukal, ur sɛiɣ ḥaca kenwi. Wis acu i deg-wen nekkini? Ad d-sawalen. Mazal sawalen. Appel masqué. Voilà. Allô. Ay d-heggiḍ 800 millions. 800 millions. Après, k-d-iniɣ anda nmi. Acu ka teḥkayt-agi n 800 millions a Muḥ? 800, atan, yeqqa 800, wagi tt-iwwin, atan. Ṣafi. 800, yeqqa 800 millions azekka. D idrimen. D idrimen i teḥwaǧ. L'affaire n yidrimen aql-aneɣ dagi a Muḥ. Neɣ d leḥbab i nekkni. Allô? Racid yid-k. Ça va. Ilha, ticki muqel kan wi d-issawlen numéro-agi. 0555 18 93 95. D'accord. Amek ur yesɛi ara, ur yesɛi ara lkunṭra? Maɛlic, ur t-skupit ara, neḥwaǧ-it. Aya, ṣaḥit. C'est plus sans contrat. Oui. Wagi d la victime. Wagi, win i ixeddmen l'administration. Tagi d taxeddamt. C'est une victime. Wagi d amcum-nni. Wagi d amcum. Wagi ixeddem l'administration. D wagi akken ccmata akken. Ma d wagi, taluft akk i d-iḍran akk fi ddaɛs. Ma akken, tin i k-terǧa-k. Allez. Kemm akka i truḥeḍ tout droit. Première intersection, ad tiliḍ à droite. Mais mačči akken nessehhem. Teqqareḍ ruḥ ar Taxuxt. Eh, d'accord, d'accord. Ad xedmeɣ akken i k-yehwa, pourvu kan i d-yili. Akken i k-yehwa xedmeɣ, d'accord. Ad ḍefreɣ à droite. Eh? D'accord, d'accord, d'accord. Akken i k-yehwa, d'accord. Ad ḍefreɣ à droite, ok. Allô ? Oui, ça va, je suis là. Bien, je suis là. Ah, bye. Ɣur-k ad tkupiḍ tilifun-inek. Neɣ ma ulac d acu yeḍrun, jamais tuɣaleḍ akk tura yelli-k akk. Ur ttkupiɣ ara, ḥaca ma yella tkupi weḥd-s. Ma tkupi weḥd-s mačči d nekkini. D'accord. Ad ḥebseɣ dagi. Tḥebseḍ. Très bien. Umbeɛd? D amek ad txedmeḍ tura? Ad tuɣaleḍ arma d la ville. Ad uɣaleɣ ɣer la ville? Nniɣ-ak-d ad tuɣaleḍ arma d la ville. Umbeɛd anda ruḥeɣ? D acu k-yennan ay? Ma bɣa ad tuɣaleḍ yelli-k, xemmi ayen i k-d-qqareɣ, neɣ muc baqerruc. D acu yeḍrun? D'accord, aya, d'accord, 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 xis. D'accord. D'accord. هو occupé. C'est pas normal amcum-agi. Lḥu ad t-id-nḥewwes, lḥu. Kcem-d à la ville. Ɛawed am l'arrêt les taxis. Ad teṭṭfeḍ dinna taxi. Eǧǧ tilifun-inek yeldi. Wakin i teskupiḍ, bac ad nsi acu thedreḍ akked taxi-inu. Ass-n d awal ur yettaǧǧab ara, ǧǧem ad tuɣal yelli-k. Mselxir. D axeddam? Eh, d axeddam. Axtaw d lecɣal. Hakka wi. I tkerrust-agi-inek? Tuẓa ḥrac, ṭḥin, ṣaṣḥan ccɣel n urgence. Muc hak xis akin kaw de façon. Tuẓa qqar. Akka. Kker, kker. Atak ṣaḥ, ṣaḥ, hayya. Dayen teṭṭfeḍ aṭaksi? Très bien. D amek axem tura? Truḥ s At Lqayed. Ruḥ ar s At Lqayed i k-d-nniɣ. tura aql-aɣ. Anda tella tura? Anda kan ruḥ aql-aɣ deg At Lqayed, normalement. Deg At Lqayed, aya, d'accord. Ẓer amek ad xedmeɣ. Ruḥ armi d Tamda Userɣi, mi tewwḍeḍ ɣer dinna, ḥbes kan din. A Tamda Userɣi? Sent Tamda Userɣi? Tella Tamda Userɣi, ad tt-akken. Tamda Userɣi, muc. Aql-ik-id tetqellqeḍ, tetqellqeḍ, ur iban wagi i d-issawalen. D-issawal widi, ssineɣ ara abrid, je préfère garder le contact. Yeddem abrid, axeṣṣar les unités xir. Qqareɣ, aql-ik-id tetqellqeḍ, tetqellqeḍ. Ma yella kra yellan, ma nezmer ad nexdem ḥaǧa, aql-aneɣ dagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kif akka, ba kulli ḥal. Isem-is akka, sawḍeɣ s amkan i d-yenna. D Tamda Userɣi. Tamda Userɣi. Tagi d Tamda Userɣi. Yes, kan ɛezzat nekk agi sariya. Anda sariya kan, hmu cɣif. Ruḥ ar zdat cwiya, ruḥ ar zdat cwiya. La place-nni. Dagi c'est bon. Sin, ad k-rǧuɣ. Rǧu-yi, ad d-uɣaleɣ. Aql-i Tamda Userɣi. Wayakin, wayakin. Ẓer amek ad xedmeɣ. Anda ruḥeɣ? Ad tqerrbeḍ ar zdat, ma gad les escaliers. Ṣubb dinna. Les escaliers-nni k-sufɣeɣ-d akk, ad tafeḍ tella tqenṭert akk wasif-nni. Aql-i ṣubbeɣ ddruj, tlata-ya, aql-i zdat n wasif akk tqenṭert. Sers-iten ddaw tqenṭert-nni. Acu yella-k, yella-k, ak-d-inin ad tafeḍ. D'accord, d'accord, akka i k-yawi. D'accord, aql-i ṣubbeɣ, sers ddaw tqenṭert-nni. D'accord. Allô? Han déposer iṣurdiyen i d-yenna. Illa anda safeɣ? Tout droit. Ḥala la pompe à essence. Tella dagi pompe à essence. La pompe à essence dagi. Tella la pompe à essence ar zdat, waḥed 2 kilomètres. Yani, cuf, aw, aw. D'accord, d'accord. Ur skupiɣ ara, ur skupiɣ ara, ma ufiɣ-d yelli. I tura sani ara nruḥ? Ruḥ kan ar zdat, ruḥ kan ar zdat, nwen. Ttru, ttru. Emilia! Papa! Illi, illi. Taqla yelli. Illi, ur kem-wwin. Yiwen n urgaz akken i d-iruḥen ɣur-i ad d-iqqar, iceggeɛ-iyi-d ass-agi baba-m ad kem-awiɣ s axxam, umbeɛd yewwi-yi s axxam-is, meɛna yuɣ-iyi-d kullec, ufiɣ-n dinna les jouets, ufiɣ-n kullec, yuɣ-iyi-d yeḥyawa. Tmut ara. Aya, nniɣ-as aɣ-iyi-d chips akked chewing-gum, yuɣ-iyi-t-id. Ṣaḥit, ruḥ yelli s axxam. Ih. A xal Lbaraka. Ɛeslama-kem. Ur d-izi teqcict-agi Lbaraka? Wellah mi ma ɛeqleɣ-tt. Yeǧǧa-tt-id dagi, nekk iruḥ ad isired ṭumubil, atan ur d-yuɣal ara ɣur-s. Tura, Liwli. Liwli, ah. Maɛlic, maɛlic. Ulac uɣilif. Icbi Rebbi d keččini, neɣ ala? Ala, ala, awi tɣelṭeḍ a Lbaraka, ala. Maɛlic. Lmuhim, ad k-ibarek Rebbi keččini. Ulac uɣilif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif. Neǧǧa-k hna. Ad isahel Rebbi. Normalement, كده. Waqila ulac. Azul. Keččini d Dda Rabaḥ? Ih, d nekk, d acu teḥwaǧ? Ata, wa d laman. D acu laman-agi? Hḍer ɣer, muɣel-itt wa d acu. D iṣurdiyen, wi k-id-yefkan? Muḥ i d-yefkan. Ini-d qqim deg rraqi n wakken i d amidax. Armi nemsawaḍ ɣer la justice, ini d-yerra. Mi d-yerra annect-agi, ẓerɣ. Ibri yella. Ibri yella, k-iqqar ɣer kan yettruḥ. Ur ẓerreɣ wa yuɣal deg. Ila iṣurdiyen-iw yerra-yasen-d. Awer timlilit yid-s. Keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Dda Rabaḥ. Ḥna tura. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah. Iruḥ ya.